Mina võin veeta tunde või koguni päevi raamatute seltsis, märkamata, et kael on kange või silmad kipuvad uduseks. Tegelikult aga kulub meile kõigile aeg-ajalt ära natuke ringi vaadata. Kuidas oleks ühe ägeda otsimismänguga? See on lugemisele vahva vaheldus ja pakub võimalust raamatukogu täiesti uuesti avastada. Tänased digilahendused võimaldavad kujundada loovalt ja mänguliselt aardekaarte. Valikuid, milliseid mänge korraldada, on mitmeid ning neid on nii suurtele kui ka väikestele. Otsimismängud aitavad silmaringi avardada ning toetavad uute teadmiste kinnistamist. Läbi mängulise tegevuse jäävad õpitud faktid palju hõlpsamini meelde ning aardejaht võib viia ka täiesti uute avastusteni. Mängude koostamise teeb eriti põnevaks erinevate otsimismeetodite kaasamine. Näiteks lihtsamaid küsimusi saab lahendada visuaalsel vaatlusel. Kaardil on üles märgitud mõni huvitav koht raamatukogus ning palutud mängijal kirjeldada seal nähtud. Mõne küsimuse lahendamiseks peab aga näiteks kaevuma kartoteekide süsteemi, otsima üles õige raamatu või tutvuma enese jaoks uue teenuse või võimalusega, mida kaasaegne raamatukogu pakub. Veel on võimalik teha otsimismänge, mis on keeletaseme põhised ning aitavad lisaks mängulustile ka kinnistada keeleõpet, sest õige vastuse leidmine sõltub ka küsimuse õigesti mõistmisest. Suuremate rühmade puhul kannustab kindlasti aja peale mängimine, sest kes sees, see mees. Paras pähkel on aga Eesti rahvapärimusmäng, millest tuleb lahendada mõistatusi ning tuletada endale meelde rahvajuttude kangelasi. Mõista, mis see on. Mees tõuseb maa alt, kübar peas. Eriti populaarsed on ka mängud, mis põhinevad ühel kindlal valdkonnal või tegelasel. Näiteks kui raamatukogus on Jaan Krossi sünni aastapäeva puhul teda tutvustav näitus. Siis mis veel paremini kinnistaks külastajale teadmisi? Kui otsimismäng, mille küsimused on pühendatud just nimelt temale. Alati tasub aardejahi edukaid lõpetajaid ka premeerida. Head mängulusti kõigile ja peatse kohtumiseni raamatukogus!